Kha le hiah Zo mipihte tuni ka omna uh KL sungah hi in ah hiah, zani ni 11 ni a Zomi boxing kituhna mate numei pan a champion hong ngah nu mate hiah Cinglun Siang, Siang nu hiah, hiah Siang nu. At mahmah ban kawmal hi in ah. Tua ciang hiah a ni pia nu maw, hiah a ni pia nu hiah, a ni pia nu hi in ah maw. A lupna khan uah a kihilh den, a kituh den uh in maw. Baih lo ding hi dan hong zi hong na neu le baih lo ding aw. Ciamnuai lo in ah, hi dan in ah, a zawhna hong neihna hang zong hi lo in ah mate, ka lungdamna thu khat ah ko Tuithangte pen mi lakah ka kihel nading uh baih lo. Zan khatvei a Lingtong Pauno phawkna pawi ah ka gen mah bangin ah ko Tuithangte pen hiah Lingtong Pauno pawi ah zong pen Lingtong Pauno pen lasiam khat Tuithang mi khat ahi hang a ko Tuithangte sung pan a lasa khat zong ka na om loh khak, hong ka phawk khak tawh. Hih bangin ah mi lakah mate boxing kitum lakah amah hong kihel thei, ahih manin tua, gualzawhnate ahi zong a bang ahi zong tuate bel thu tuam cin in ah mi lakah hong kihel thei hi dan ah mi lakah, bang kimawlna sung hong pha theihna hangin ah, angtang mahmah ing cih tua mipi mai-ah ka lungdamna hong pulak nuam hi ngei ci-in ah tua teng hong gen ni ngei, lungdam ei le. Bye.